We move on to the slide again. Slide. No slide. กุลายอ่ะ Oh, sorry. It's low bat again. All right. Okay. Now, we don't want the other side. We said this one here is for children. The other side is for adults. ฝั่งทางซ้ายนี่ก็คือสำหรับเด็กฝั่งทางขวานี่จะเป็นการเรื่องสำหรับผู้ใหญ่นะคะเราจะเทียบให้เห็น All right. Which means that for the longest time, ever since, we have been storytelling for adults and not for children. บอกว่าก็แต่นานมาแล้วตั้งแต่ถึงตอนนี้แน่ใจว่าทุกคนจะต้องเคยคุ้นเคยกับการเล่าเรื่องให้ผู้ใหญ่ฟังมากกว่า Right. Storytelling talks to the audience, eye to eye. ข้อสองก็คือให้คุยกับผู้ฟังแล้วก็ให้สบตา So you start smiling and just talk to everybody. You know, there was a little girl who was so lonely and was looking for his mom. Eye contact all the time. ต้องสบตากับผู้ฟังตลอดเวลานะคะ Adult storytelling. A long time ago, there was a child who was looking for แต่นี่คือการ his เล่าเรื่องให้ mom. ผู้ใหญ่ฟัง And he was so sad. And just sometimes. Like that. จะสังเกตว่าจะไม่สบตา Okay? The storyteller avoids eye contact. Why? Perhaps he's so nervous. Okay? Avoiding eye contact. เหตุผลที่การเล่าเรื่องแบบผู้ใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยมีการสบตาเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าประหม่าหรือตื่นเต้น Okay? And afraid that if you look eye to eye, you forget the lines. แล้วกลัวว่าถ้าเดี๋ยวสบตาแล้วเดี๋ยวลืม Okay? So you avoid. But now, confident storytellers smile and look at ตอนนี้นัก audience. เล่านิทานที่ At มี all ความมั่นใจ times. จะต้องสบตาผู้ฟังตลอดเวลานะคะ And there is interaction. ต้อง Okay? มีการปฏิสัมพันธ์ มีการโต้ตอบกันด้วย The storyteller looks for a way to interact. นักเล่านิทานที่ดีจะต้องหาวิธีที่จะมีการโต้ตอบกับผู้ฟังนะคะ I'll tell you another story. มีเรื่องมาเล่าอีกเรื่องหนึงนะคะ Would you like to hear another story, children? อยากฟังไหมคะ Doesn't sound like you like. Do you want to hear another story? If you want to hear another story, can I hear a clap? ตบมือด้วยค่ะ Oh, that means you like to hear a story. Our story is entitled The Amazing Hat. The Wonderful Hat. หมวกหมวกAmazing. Wonderful. Just wonderful. Beautiful hat. หมวกที่สวยงาม Okay. That story was written by a young writer. เขียนโดยนักเขียนที่อายุน้อยหน่อยนะคะชื่อ And his name is Jose Miguel Tejido. โฮเซมิเกลเทฮิโด Okay. Is the name of the writer. What's the name again of the writer? ขอชื่อผู้เขียนอีกที Everybody say Jose Miguel Tejido. โฮเซมิเกล Yeah, right. And did you know that he's not just the author, he's also the illustrator. เขาไม่ได้เขียนอย่างดีไม่ได้เขียนเรื่องอย่างเดียวนะคะคือวาด He รูปประกอบด้วย drew the pictures in the story. วาดรูปประกอบทั้งหมด Shall we start, children? เริ่มเลยไหมคะ Yes? Okay. There was a little girl named Mia. What's her name again? มีเด็ก Mia was fond of collecting unusual things. มีเดียเนี่ยชอบสะสมของแปลก So if you go inside her room, ๆถ้าเข้าไปในห้องของมิดาเนี่ย you will find strange things. จะเห็นอะไรแปลกๆเยอะ So let me see. What kind of strange things will you find in her room? มาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะของแปลกๆที่ว่า This little girl has eyeglasses already. เขาบอกว่าเด็ก Yeah. เด็ก Yeah. คนนี้มีใส่แว่นเรียบร้อยแล้ว What do you see? เห็นอะไรคะ What unusual things? A cat? The what? Yeah, a dog. How about, มีแมว yeah, what do you มี see? สุนัข A butterfly. Oh,มี yeah. เสื้อ Little girl. Yes, มีดาว stars. And what else? What มี is อะไร this? คะอันนั้นอะไรเอ่ย
These little children, you should have eyeglasses already. You're all looking like that. Yeah, the dinosaur's ไดโน tail. เสาร์ Okay, now, you see, every time Mia finds a strange object, she brings it to her room. ทุกทีที่มิยาออกไปข้างนอกแล้วเจอของแปลกๆก็จะเอากลับเข้ามาในห้อง Yeah? One day, มีอยู่วันหนึ่ง Mia went to her grandmother's room. มิยาวันไปที่ห้องของคุณย่าหรือคุณยายแอบเข้าไปย่องเข้าไป She opened her grandmother's cabinet ไปเปิดตู้ของคุณย่าหรือคุณยาย and looked for some unusual แล้ว things. ก็ไปหาดูซิว่ามีของแปลกๆอะไรอยู่บ้างหรือเปล่า Aha! เจอแล้วค่ะ Mia got so interested in something. มิยาเริ่มสนใจละเจอของที่น่าสนใจละ What could it be? เป็นอะไรเนาะ Ah, a hat. Oh yes, it's a hat. And this is the hat. What is the color of the hat? It is blue. How many of you have hats? Raise your hands. Children, how many of you have มี hats? ใครบ้างคะที่มี Children, ใครมี is this หม a วกบ้าง special class? Is this a room of special children? ห้องนี้เป็นห้องเด็ก Okay. พิเศษ All right. So, Mia said, wow, I love this hat. มิ And ยาก็บอก so, ว่าชอบจังหมวก Mia went straight in front of the mirror. ก็เลยไปหน้ากระจกทันทีพอเห็นหมวก And she tried the hat on in many different ways. ก็เลยใส่หมวกแบบนั้นแบบนี้ข้าง But no matter how much she tried putting on the hat, she felt there was something missing. แต่ลองใส่ไม่รู้จักกี่แบบมันแล้วก็รู้สึกว่ามัน What ไม่ could ใช่ be มี missing? บางอย่างมันหายไป What could be missing? อะไรเอ่ยอะไรเนาะที่หายไป She thought, something is missing in the hat. There must be something there. What's missing? มีบางอย่างหายไปแน่ๆอะไรเอ่ย Anyone? อะไรที่หายไปคะพอจะทราบไหม A bow? A ribbon? So, Mia thought, I should find something. Mia went out of her house. มิยาก็เลยออกไปข้างนอกจะต้องไปหาว่ามันเป็นอะไรกันแน่ที่หายไป And she went to a store in front of their house. ก็เลยไปที่ร้านหน้าบ้านเดิน Oh, how are you, Miss Saul? เป็นไงคะสบายดีไหม Mia คะ asked the storekeeper. How are you, Miss Saul? มิยาก็เข้าไปคุยกับเจ้าของร้าน How are you? She said, okay. Okay. And then Mia asked Miss Saul, Miss Saul, do you like my hat? มิยาก็เลยไปถามมิซอว่าคุณซอคะชอบหมวกของหนูไหม Mia said, it's okay. Miss Saul said, it's มิซอบอกว่า okay. โอเคโอเค And then Miss Saul added, มิซอ Mia บอกว่า your hat is nice. มิยาจ๊ะหมวก But เนี่ยสวย maybe it will look more beautiful if we put a piggy bank. แต่มันจะสวยกว่านี้มากถ้าเราใส่ A piggy bank. Piggy ใส่หมู bank. ออมสินกระปุกออมสินเป็นหมูอะค่ะ And Mia said, huh? มิยาก็เลยตกใจ You will put a piggy bank on my hat? เอากระปุกออมสินหมูเนี่ยนะใส่บนหมวก And Miss Saul said, มิซ yes. อก็เลยบอกว่าใช่ And so Mia went to Miss Saul. มิยาก็เลยไปหามิซออีกทีหนึ่ง And Miss Saul placed a piggy bank on Mia's hat. แล้วมิซอก็เลยเอาหมูกระปุกออมสินวางไว้บน She หมวก placed a piggy bank on Mia's hat. ก็วางไว้บนหมวก She placed a piggy bank on Mia's เอากระ hat. ปุกวางใส่บนหมวก Oh, thank you, Miss Saul. ขอบคุณ What ค่ะ should she มิซอ say? Thank you, Miss Saul. พูดว่าไงคะ You're welcome. welcome Bye bye. Bye bye. So Mia left the store. And as she walked, Mia passed by the bakery. ระหว่างที่เดินไปเนี่ยก็ไปเจอร้านขาย And who's at the bakery? ใครอยู่ที่ร้านขายขนม The baker. ก็คนทำขนม And the baker just said, Mia went to the baker and said, Hi, Miss Baker. มิยาก็เดินไปหาคนทำขนมบอกว่า Miss สวัสดี Baker, ค่ะ do you like my hat? ชอบหมวกหนูไหมคะ Miss Baker said, yes. And then Miss Baker added, but maybe your hat will look more beautiful
แต่คนทำขนมก็บอกว่าแต่มันสวยกว่านี้ได้ If นะ we put, ถ้าเราใส่ what do you think? ใส่อะไรเข้าไปบนหมวก Huh? ถ้าเราวางอะไรเข้าไปบนหมวก Bread? แต่ขนมปังจะสวยมาก A baking pan? A gas ทา stove? ขนม But the baker said, maybe your hat will look beautiful if we put a candlestick. คนทำขนมบอกว่าจะสวยกว่านี้มากเลยถ้าหนูใส่ปักเทียนลงไปบนหมวกเชิงเทียน Candlestick, candle holder. เชิงเทียนค่ะ And Mia said, huh? You're going to put a candlestick? I said, yeah. เมียก็เลยถามว่าแน่ใจเหรอ Really? And so Mia went to the baker and she placed a candlestick on Mia's hat. เมียก็เลยไปที่คนทำขนมแล้วคนทำขนมก็วาง Oh, thank you, Miss Wow. Baker. Thank you. What do you say ขอบ after คุ a ณ thank ค่ะ you? เวลาที่บอกว่าขอบคุณ You're เรายกค่ะ welcome. Bye-bye. And so Mia walked Mia away. เดิน And as she walked, Mia reached the clinic. ก็ไปเจอคลินิก And who is at the clinic? แล้วใครอยู่ที่คลินิกคะ The doctor. ไปเจอคุณหมอ Doctor, how are you, ส doctor? บายดีไหมคะคุณหมอ Oh, doctor, Mia asked, Doctor, do you like my hat? เมียก็ถามว่าชอบ Oh, ไหม the คะ doctor คุณหมอ said, oh yes, I like it. And then the doctor said, Chop. but maybe your hat will look more beautiful if we put หมวกสวยกว่านี้ได้นะถ้าเราใส่อะไรลงไป string, สรินจ์ a เข็ม syringe. ฉีดยาใส่เข็มฉีดยาไว้ที่หมวก What do you think the doctor will put on Mia's คิ hat? ดว่าคุณหมอจะบอกว่าอะไรคะ Painkiller? She said painkiller. อยากจะปวด But the doctor said, your hat may look beautiful if we put a basket of fruits. คุณหมอบอกว่าจะสวยกว่านี้มากถ้าเราใส่ตะกร้า And ใส่ผล so ไม้ Mia went to the doctor. Oh, doctor, I like that. I like that. And the doctor placed a basket of fruit on Mia's คุณหมอ hat. ก็เลยเอาตะกร้าผลไม้วางเข้าไปบนหม Oh, วก doctor, thank you so much. All right, goodbye. And so Mia left. Everybody, are you listening? ทุกคนฟังอยู่ไหมคะ Did you understand the story? เข้าใจเรื่องไหมคะ How many things are on Mia's hat? มี 3. What is the first one? สิ่งแรกคืออะไรคะ The piggy bank. What's the second one? Candlestick. What's the third one? Basket of fruits. And so Mia said, I will show my hat to my friends at the plaza. มีย่าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปอวดเพื่อน Mia walked ก็เลยเดินไปที่พลาซ่า and she reached the fire station. ก็ไปเจอสถานีดับเพลิง Who is at the fire station? A fireman. Oh, hi, Mr. Mom ก็ Fireman. ไปเจอนักดับเพลิง Hello. ก็เข้า How ไป are ทัก you? ทาย Madam Fireman, do you like my hat? Oh, she said, yeah. And then she said, but maybe your hat will look lovelier if we put นักดับเพลิงก็เลยบอกว่าจะสวยกว่านี้ได้ a fire. ใส่ What? Put water? And then the fireman said, maybe your hat will look lovelier if we put an aquarium. So Mia went to the fireman, and the fireman placed an aquarium on her hat. ก็เลยวางตู้ปลา Oh, thank you so much. Bye-bye. So Mia went on. She walked and walked and walked. เดินไปเรื่อย And Mia had to cross the street. ๆแล้วก็จะต้องข้ามถนน And as she crossed the street, Mia heard a loud, แต่ช่วงหลังจะข้ามก็ได้ยินเสีย Who ง was that? ดังมาก It was a policeman. And the policeman said, ต Stop! ำรวจคุณตำรวจ Mia is going to cross. หยุดก่อนให้เมียข้ามไปก่อน And the policeman said, Mia, your hat looks beautiful. แล้วคุณตำรวจก็เลยบอกว่าเมียหมวกเธอสวยมาก But maybe your hat will look lovelier if we put. แต่จะสวยกว่านี้ถ้าเรา What do you think? วางอะไรลงไป A what? A whistle? A whistle? What could it be? น่าจะ Don't tell me it's a gun. But
The policeman said, maybe it will look lovelier if we put a bird cage. จะสวยกว่านี้มากถ้ากรงนก So วางลงไป the policeman placed the bird cage on Mia's hat. คุณตำรวจก็เลยวางกรงนกเข้าไป And Mia was just so excited. เมียก็ตื่นเต้นมาก As she got near to the plaza, as she got near to her ไป friends, ใกล้จะเจอเพื่อนละ she จะ passed เจอเพื่อน by the garden. ก็หยุดที่สวน And who is at the garden? The gardener. And the gardener said, hey, Mia, your hat looks so pretty. เป็นคนสวน But ที่บอกว่า maybe หมวกสวยมาก your hat will look even prettier if we put แต่จะสวยกว่านี้ถ้า flowers. For the first time, children, you're correct. เป็นครั้งแรกที่นักเรียนตอบถูกนะคะเนี่ย The gardener placed flowers on Mia's hat. คุณคนสวนก็เลยวางดอกไม้ And so, how many things are on Mia's hat this ต time? อนนี้มีกี่อย่างแล้วคะ How many? อยู่บนหมวก 5? 6? What's on the top? อะไรอยู่บน Topmost. สุด The flowers. ดอก Next ดอก one. ไม้แล้วก็อะไรต่อถัดลงมา The bird cage. ก Next รงน one. กแล้วอะไรต่อ The aquarium. And then ตู้ปลาแล้วอะไร the ต่อ basket of fruits. And ตะ then กร้าผลไม้แล้วอะไรต่อ the candlestick and the one closest to the hat, the piggy bank. And so Mia started walking. เมียก็เลยเดินไป อยากด้วยความทุลักทุเล But when she got inside the park, แต่พอเข้าไปใน one of Mia's friends shouted, เพื่อนของเมียก็ตะโกนออกมา hey Mia, ว่าเมีย maybe my kite will complete your hat. ฉันว่าถ้าเธอใส่ว่าวฉันลงไปเนี่ยหมวกเธอจะสมบูรณ์แบบขึ้นมาทันที And Mia shouted, oh no Mia, no, don't put your kite on my hat. ไม่ได้นะไม่ได้อย่าเอาว่าวมาวางบนหมวกฉัน But it was too late. แต่ว่ามันก็ช้าไปละสายไป The friend placed the kite on her เพื่อน hat. มีย่าเอาว่าวไปวางไว้บนหมวก Why do you think Mia does not like the kite? ทำไมทุกคนคิดว่าทำไมมีย่าถึงไม่อยากได้ She ได้ might ว่าว get ไว้ blown away. กลัว Ah, ว่าจะปลิว a strong wind blew. มีลมพัดแรง What's the sound of a strong wind? เสียงของลมพัดแรงเป็นยังไงคะ It's not strong, stronger. เอาแรงกว่านี้ค่ะ Ah, and Mia cling to her hat. มีย่าจับ Ah, หมวกไว้ but the wind grew even stronger. แต่ลมก็พัดแรงกว่านั้นอีก Ah, and Mia flew up in the air. แล้วมีย่าก็ลอยขึ้นไป And the hat turned into something else. แล้วหมวกก็กลาย What เป็น does อย่า it งอื่น look like? ตอนนี้เหมือนอะไรคะ It looks like a balloon. It looks like a parachute. Would it look like a parachute? Yeah. And all her friends down there were worried. แล้วเพื่อนข้างล่างก็ Oh, Mia! เป็นห่วงมีย่า But they could not say anything. แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ Have a nice flight. ขอให้ลอยสนุกนะ All right? And so when the hat went up straight in the air and the light of the sun came shining on her hat, เมื่อหมวกลอยขึ้นไปในอากาศแล้วก็มี the hat อาทิตย์ส่อง changed ลงมา into something else. แล้วหมวกก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น Ah. So what do you think happened to the hat? เกิดอะไรขึ้นกับหมวกคะ What do you see now in the hat? What เห็ is นอะไร this? กันบ้างคะ เห็นอะไรกัน It's a mermaid, right? And what else do you see? What's this horse with a horn? A unicorn. unicorn. Yes. And what else? You will see a seahorse. And all the children down there just all clap their hands. And they all clap their hands แล้วเด็กที่อยู่ข้างล่างก็ตบมือกันใหญ่ and liked the beauty of Mia's amazing hat. And that is our story entitled The Amazing คือ Hat. เรื่องของหมวกแสนงาม Did you like the story again, ชอบไหม children? คะเด็ก At your age? ๆ อายุขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะ Okay, so we said that modern storytelling says the storyteller must be casual, relaxed, conversational, and that smile has to be there. And then we said be interactive, right? Be interactive. Right, we're there เพราะฉะนั้นนัก now. เล่าเรื่องที่ดีก็คือ Yeah. ต้อง So interactive, we involve our audience.
Okay? In traditional storytelling, it's usually one way. ในแบบเก่ามันจะเป็นการ And we don't want that now because children's คุยกันทาง attention เดียว span แต่ตอนนี้เราไม่ต้องการ is so short. เพ Okay? ราะว่าสมาธิของเด็กสั้นนะคะ So in storytelling, before the attention moves to another, ก่อนที่เด็กจะไปสนใจอย่างอื่น interact. เราก็จะต้องรีบให้เขาตอบโต้กับเราก่อน Now, storytelling is designed for children. การเล่าเรื่องออกแบบมาสำหรับเด็ก It's not โดยเฉพาะ designed for adults. ไม่ได้ไว้สำหรับเล่าเรื่องให้ผู้ใหญ่ฟัง Adult style is serious, การเล่าเรื่อง heavy, แบบผู้ใหญ่ dramatic, จะค่อนข้างเป็นละครนิดนึง okay? While storytelling is designed for children, funny, แต่ว่าเรื่องที่สำหรับเด็กการเล่าเรื่องสำหรับเด็กเนี่ย light, จะเบา and cartoonish. ค่อนข้างเป็นตัวการ์ตูน So the storyteller tries to be more cartoons. เพราะฉะนั้นนักเล่าเนี่ยจะต้องพยายามทำตัวให้คล้ายการ์ตูนมากที่สุด So now it's hard if the teacher is adult in style. ตอนนี้มันจะยากนิดนึงสำหรับคุณครูที่ค่อนข้าง All right, ชินกับ children. การเล่าเรื่องแบบผู้ใหญ่ How many of you have hats? What's the color of your hat? What you? นี่เป็นแบบ Our ผู้ใหญ่ story is about the amazing hat. Quiet. Okay. Listen very well. So this one becomes more out far from the children. It's not ถ้าเล่า appealing. ถ้าเล่าเรื่องแบบผู้ใหญ่เนี่ยมันจะเหมือนกับเราไม่ได้เข้าหาเด็กนะคะจะเหมือนมีระยะห่างกันมากเกินไป So the competition for teachers actually has helped. Okay, the competition for teachers that we do is to encourage children to be more lively. Okay, let's go through an exercise once again. Do you remember the inhale, hold, smile? จำการฝึก You remember? ได้ไหมคะ Let's do it again. Let's หายใจ move on to เข้า part 2 of that. Part 2. หายใจเข้า Inhale, smile, มีต่อ exhale. มีต่อ Now, I will not count 1 to 10. I want you all to count 1 to 10. So, but with a smile. So you say, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. แล้วก็ Don't go. หายใจออก Inhale. หายใจ Count. เข้าค่ะ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Smile while counting. ยิ้มไปด้วยนะคะระหว่างที่นับ Can we try that? Everybody. ลองดู Inhale. Smile and count. ยิ้มค่ะนับหายใจออกค่ะ But how come you're not saying it loudly? You said 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No. Let your voice out ถ้ามันเสียงอ่อยๆ When you ต้องปล่อยให้ inhale เสียงออกมาเต็มที่ and sound normal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Exhale. We'll do that again. All together with a smile. Inhale. Smile and count. Very good. ดังๆค่ะดัง Yeah, exhale. Good. This time, let's go to our voice exercise. I want you to do it louder as you move to the next number. Say 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ๆ So แต่ละตัวเลข 10 is the ต้องดังขึ้น loudest. เรื่อย Can we try that? ๆลองดูนะคะลองดู Now, loud, but your neck should not be stiff. Yeah. เสียงดังแต่ว่าอย่าให้คอตรง Yes. อย่าเกรงนะคะอย่าเกรงคอ So แต่ she ให้เสียง asked ดัง me, ขึ้น when you เรื่อย count, do you hold your breath? Yeah, but you need to let the air out. Inhale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. You see, there are a few more left. All right? So distribute the air from 1 to 10. All right? Now, ๆพร้อม don't shout. อย่า The ตะโกน neck นะคะ must be relaxed. อย่าเกรงช่วง You คอ say 8, 9, 10. That's relaxed. You don't say 8, 9, 10. Okay? Nothing like that. Relax, cool, relaxed neck. All together. Inhale. Smile and count. ค่ะยิ้มค่ะนับ Louder, louder, more. Very good. Now, how come your head goes up as you move to the next number? ทำไม 1, ต้องแหงนหน้า 2, 3, เวลา 8, นับ 9, 10. Keep your head down there. Now, พยายามให้อยู่กับที่นิดนึงนะคะ คออย่าแหงนหน้ามาก we nod our head every count. You say 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Just to make sure your head moves. Okay, just move. ตอนนี้ต้อง Alright. ต้อง Ready. ยักหน้าเวลานับนะฮะ Sit up straight. Inhale. Smile. Count. Nod. พยักหน้าด้วย Very good. You look more relaxed ตอนนี้ดู already. ผ่อนคลายกัน Okay. มากขึ้นแล้ว Let us see. As you count 1 to 10, okay, I'll ask you to look. Okay. Could you just move your chairs, ย้ายเก้าอี้ your chairs facing this side? ให้ Please หัน move หน้า your chairs ย้ายเก้าอี้ให้ facing มาหันหน้า that เข้าหา side. กันนะคะ Move, ย้ายเก้าอี้ move, move. Face, face, เราจะได้ face. นั่งหันหน้า And we count. 1 is the leftmost. 10 is the rightmost. Eye contact with 10 people. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So I have looked at 10 people. 1 in every number. ทุกครั้งที่นับจะต้องมองหาคน All right? ให้ครบทั้งหมด10 คน With a 1 smile. 2 มองเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วอย่าลืมก้มหน้าด้วยนะคะ อย่างแงน Ready? Inhale. พร้อมค่ะ Smile and count. ยิ้มนับเลยค่ะ มองด้วย Louder 10 คนค่ะ 10 คน Beautiful faces. หน้า สวย So ๆกันทุกคนเลย let's put enthusiasm in the voice. Enthusiasm. ใส่ความกระตือรือร้นเข้าไปในเสียงอีกนิดนึงค่ะ Okay. After 3 counts, หลังจากนับ 3 ครั้ง higher tone. เสียงดังขึ้น 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So when you reach number 10, it's high tone. ทุกๆ 3 ตัวเลขจะต้องดังขึ้นเรื่อย We'll try that again. Everybody, sit up straight. Inhale and ๆ smile ยิ้ and ม count. ยิ้มนับ Higher, ดังขึ้น higher. ดังขึ้นค่ะ Very good. Now this time when you reach number 10, say, good afternoon, everybody. พอ So 8, 9, 10. Good afternoon, everybody. นับ All ไปถึ right? ง 10 แล้วก็ Oh, no, Good let's not afternoon, use everybody. Let's use children. Good afternoon, children. Okay? พอนับ So ถึง when you 10 reach แล้วอย่าลืม number นะคะ 10, good afternoon, Good children. afternoon But children ค่ะ พอนับ 10 เสร็จ look at your body. Your body should move slightly a little forward. เราควรจะขยับไปข้างหน้านิดนึง A little. ช่วงลำตัวนิดเดียวค่ะ So you say, good morning, everybody, or good Yeah. afternoon, everybody. So your body should move forward a little. ลำตัวเอ็นไปข้างหน้านิดนึง แล้วก็ How Good much? afternoon How much? Little. You don't say, good afternoon, everybody. Okay? Not too much. Just slight. Good afternoon, everybody. And you look left to right. แล้วก็ So มองซ้าย 8, 9, 10, you do a right to left. Good afternoon, everybody. Can we try that? เริ่มนับ 1 ถึง 10 นะคะ มองจากซ้ายไปขวา แล้วพอนับถึง 10 ปุ๊บ Okay. ลีนไปข้างหน้านิดนึง Good afternoon everybody พร้อมนะคะ Okay. Ready You're all set? Inhale. เริ่มค่ะ Smile. หายใจเข้า Eye contact. Count. มอง นับ Higher ซ้าย Higher. How come you were smiling with the 1 to 10? Say 8, 9, 10. Good afternoon, everybody. There was no more smile in the พอนับ greeting. พอนับถึง 10 ยิ้มมันหายไปไหนล่ะคะ ทำไมยิ้มหายไป It's so hard already. Okay. One last time. Okay. Ang Good sukhai. afternoon, everybody. Okay, ready? With a smile. Team ka. Try to makeอย่าลื it ม look ยิ้มนะคะ as natural as possible. ทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะทำได้ As ซึ่ง if ยาก you really like it. Okay, ready? Inhale. Smile. ยิ้ม Count. เริ่มนับ Higher. Higher. Very good. So this time, for the last time, I will not ask you to count anymore. I will do the counting. You all ครั้ง keep สุดท้ายนี้ quiet. จะไม่นับแล้วเดี๋ยว But as I คุณ count, จะนับให้ you look. แต่ช่วงหว่างนี้คุณมโนโล All right? When we reach number 10, everybody say, good afternoon, children. Okay? All right, ready? พร้อมนะคะ Inhale. หายใจเข้า I will count. Smile. 1, 2, 3.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Let's give everybody a round of applause. Okay, so we move on. You want to move your chairs again here. อันนี้เราย้ายเก้าอี้กลับเข้าสู่สภาพปกติ Slides again. Okay. There are generally two types of storytelling. ปกติแล้วจะมี Everybody seems to be wanting to go lau lương to the song CR. Yeah. Okay. Intimate natural storytelling. What is intimate natural? เรื่องแบบมีความสนิทส There's น a ม style of storytelling where you are relaxed. Okay. การเล่าเรื่องแบบนี้จะต้อง No need to louden your voice. No need to put facial expression. ไม่ต้องใส่การแสดงสีหน้าทางอารมณ์ แล้วก็ไม่ต้องใส่ So perhaps your child says, "Ma, how did you get to meet Papa?" สมมุติว่าคุณลูกเดินมาถามว่าคุณแม่เจอ And คุ then ณ the พ่อได้ mother ยังไง says, คะ "Well, it's like this. คุณแม่ก็เลยเล่าให้ฟังด้วยสีหน้า I แบบ was very นั้น young then. I was 18 years old, and your grandmother told me to go to the market. And then when I went to the market, I bought a lot of things, so I had so many baskets on hand. And so on the way out of the market, there was this driver who helped me out, put all of my things inside the vehicle and brought me home. นี่คุณ And แม่ from เล่าว่าเจอ that คุณพ่อ time ยังไง on, ว่าคุณ I แม่ go ไป to ที่ต the ลาด market every day. Okay? So, is there a change in voice? มีการ No. เปลี่ยนเสียง Is there มี facial expression? มีการแสดงออกทางสี No. หน้าหรือเปล่า But is that good style of อัน storytelling? นั้นเป็นการเล่าเรื่องที่ดีไหมฮะ Yes or no? ดีไหมฮะ All right. In this instance, yes, it is. All right? Yes. But this style is not for public แต่ใน style. แบบนี้เล่าได้แต่ว่าไม่ใช่ Who มาเล่า will- ในที่สาธารณชน Who will like the story? ใครจะชอบฟังเรื่องแบบนี้คะ Only the daughter or the son? มีแต่ลูกสาวกับลูกชายเท่านั้นที่อยากจะฟังคนอื่นไม่มีใครอยากฟัง And then the child says, "Mother, your story is so beautiful. I should call all my friends แล้วลูก to, ก็จะบอกว่าโอ้ to โห sit down and listen to you." เรื่องนี้สวยงามมากเดี๋ยวจะโทรเรียกเพื่อนมานั่งฟังด้วย So all the neighbors are down in the room listening. ก็ You เพื่อน think ข้างบ้าน the neighbors will enjoy? ว่าถ้าไปเล่าให้เพื่อนข้างบ้านฟังเพื่อนข้างบ้านจะชอบไหมคะเนี่ย No, no. Okay? So intimate natural storytelling is for those who are emotionally attached. การเล่าเรื่องที่เป็นที่แสดงความใกล้ชิดสนิทสนมเนี่ยสำหรับ There's เอาไว้ got to สำ be หรับเล่ากับคนที่เรามีความสัมพันธ์ด้วย Emotional attachment. ทางอารมณ์อะนะคะ Right? So sometimes teachers may, when the teacher says, "All right, sit down, I will tell you a story," children will not enjoy the story. Right? But after several weeks, when the teacher is so nice and so loving and so caring, some children will like the style already. Why? Because of the emotion. ว่าตอนแรกถ้าเกิดว่าคุณครูบอกว่าโอเคเดี๋ยวครูจะเล่าเรื่องให้ฟังเด็กก็อาจจะไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่แต่ว่าหลังจากที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมีความสัมพันธ์มีการปฏิสัมพันธ์กันทางด้านอารมณ์อะไรต่างๆเด็กก็จะมีความสนใจมากขึ้น Okay. The Lola Bashang simply means grandmother. It's a grandmother's type of story. All right? Now, another style of storytelling is performance storytelling. It's a storytelling where you perform. มีการเล่าเรื่องอีกแบบหนึ่งก็คือการเล่าเรื่องที่มีเป็นการแสดงออก Right? And with today's environment, performance storytelling is appealing to children. แล้วก็การเล่าเรื่องแบบนี้ค่ะที่เด็กๆชอบ Right? Listeners sit down, they watch, they see the teacher in action. ผู้ฟังก็จะเห็นว่าผู้เล่าเนี่ยมีการขยับเขยื่อนมีอารมณ์ร่วม มี Okay. การแสดงออกต่าง Let me see.
There is another story style called creative storytelling. มีอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าการเล่าเรื่องแบบสร้างสรรค์นะฮะ Creative storytelling does not hold a book. การเล่าเรื่องแบบนี้จะไม่มีการถือหนังสือ So if you noticed, I was storytelling with books. I have 2 stories already with a book. แต่ถ้าสังเกตเห็นว่าคุณมานาโรเนี่ยเล่าเรื่องมาถือหนังสือมา2 เล่มแล้วแบบถือ But all over the world, okay, the storytelling does not have a book. แต่ทั่วไปแล้วคนที่เล่าเรื่องที่ดีเนี่ยจะไม่ถือหนังสือนะคะ In 2003, I attended a storytelling convention in Singapore. ในปี 2003 คุณมานาโรไปเข้าร่วมประชุมการเล่าเรื่องที่ where is that sorry Singapore. สิงคโปร์ที่สิงคโปร์ Yes. ค่ะ Okay. And global storytellers were there. U.S., Korea, U.S., Europe were there. คนที่มาร่วมประชุมเนี่ยก็มาจากทั่วโลก And I came as a storyteller with a book. แล้วคุณมานาโรไปแล้วก็ถือหนังสือไปด้วย And all of them said, drop the book. แล้วทุกคนบอกว่าทิ้งไปได้เลยหนังสือน่ะ A storyteller does not use a book. คนเล่านิทานที่ดีจะต้องไม่ใช้หนังสือ So I felt a little out of place. คุณมานาโรเลยรู้สึกแปลกเล็กน้อย Because all the storytellers would really perform with the stories in mind. เพราะว่าส่วนมากแล้วนักเล่านิทานเนี่ยจะใช้เรื่องราวที่อยู่ในสมองในใจเท่านั้น And then I said, no, I will not drop the book. แล้วก็คุณมานาโรก็บอกว่าผมไม่ทิ้งหนังสือผมหรอก I am not here to perform. ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาแสดงอะไร I am here to tell children ผมมาเล่าเรื่องให้เด็ก that my stories come from a book. แล้วก็หนังสือของผม And แล้ว not ก็ from my mind. เรื่องก็มาจากหนังสือ My job is to make children love the book, not me. งานของผมคือให้เด็กรักหนังสือไม่ได้รักผม เด็กต้องชอบอ่านไม่ได้มาชอบผม So that at the end of my story, ตอนจบของเรื่องก็คือว่า I leave the book behind. คุณมาโลก็เอาหนังสือ Children run to the book แล้วก็เด็กก็วิ่งไปหาหนังสือ and read again แล้ว and ก็อ่าน again. หนังสือแล้วก็อ่านหนังสือเล่มนั้นน่ะซ้ำแล้วซ้ำอีก In the Philippines, we want children to enjoy the books. ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยอยากให้เด็กชอบอ่านหนังสือ So our rule is no storytelling if you don't have a book. เพราะฉะนั้นกฎก็คือว่าถ้าไม่มีหนังสือก็คือไม่เล่า So all the Filipino storytellers would storytell with a book. เพราะฉะนั้นนักเล่านิทานคนฟิลิปปินส์เนี่ยจะต้องมีหนังสืออยู่ตลอดเวลา Okay. Now, I also love book-based storytelling or storytelling with a book. I love it โดยส่วนตัวแล้วชอบการเล่าแบบที่มีหนังสืออยู่ because as a teacher, I storytell almost every day. เพราะว่าเป็นคุณครูเนี่ย Yeah. เล่าให้ฟังอยู่ทุกวัน And I cannot memorize all the stories. แล้วก็จำเรื่องไม่ได้ทั้งหมดนะก็ต้องใช้หนังสือบ้าง I have to read the story because I cannot memorize all of them. คุณมาโดโรต้องอ่านบ้างเพราะว่าจำทั้งหมดไม่ได้ Do you have the same experience? มีปัญหาเดียว Same กันใช่ไหมเพราะว่าเราเล่ามากๆเข้าเราก็จำเรื่องไม่ค่อยได้บางที But if you read the book, แต่ถ้าอ่านหนังสือจริง ๆ แล้ว you must be an enjoyable storyteller. แต่ก็ถ้าเราอ่านจริง ๆ เราก็จะมีความสุขกับการเล่าไปด้วย The problem is there are teachers who read and they are no longer enjoyable. แต่ก็มีเหมือนกันที่คุณครูอ่าน แต่ก็ไม่ได้สนุกเวลาอ่าน So now we put together reading and acting. ตอนนี้ก็เลยเอามารวมกันทั้งการแสดงแล้วก็อ่าน Okay? So I'll show you an example of creative storytelling. เดี๋ยวจะแสดงให้เห็นตัวอย่างนิดนึงนะคะสำหรับการเล่าเรื่องแบบสร้างสรรค์ What stories begin with 3? Would you know any story that begin with the 3? มี The 3 little pigs. มีหนังสือ Anything else? ที่เริ่มที่ชื่อเรื่อง The Goldilocks and the 3 bears. What else? You have the three little kittens who lost their mittens. Right? Do you know the story about the 3 billy goats, Gruff? Yes? Let me share you a story about the 3 billy goats, Gruff. Okay? A long time ago, นานมาแล้วกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว there were 3 billy goats. มี
There were 3 goats. goats แพะ3 ตัว Right? There was little Billy Goat Gruff. แต่ตัวเล็กมาก Okay. เป็น These 3 Billy Goats were all named the Billy Goats Gruff. They were all these 3 Billy Goats were all named แพะทั้ง3 ตัวเนี่ย the 3 Billy Goats Gruff. ก็โดนเรียกว่า Gruff is a last name, so you use the word gruff. Okay. There was little Billy Goat Gruff. There was middle Billy Goat เป็ Gruff, นครอบครัว and there was แพะกราฟ big Billy Goat Gruff. ตัวกระมีตัวเล็ก Are you กลาง listening? ก็ตัวใหญ่ตัว Yes. โต Tell me, who is this? little Little Billy Goat Gruff, and this? Middle Billy Goat Gruff, and this? Big Billy Goat Gruff. Now these 3 Billy Goats all lived on one side of a mountain. ทั้ง3 ตัวก็อาศัยอยู่ด้วยกันที่ But on another mountain แต่อีกเขาอีกลูกหนึ่ง is a large area of green grass. จะมีทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่ไพศาลมากอยู่ที่ภูเขาอีกลูกหนึ่ง Do goats love to eat green grass? แพะชอบกินหญ้าไหมคะ Yes, they do. But for you to get to the green grass, you need to cross a bridge. แต่ทางที่จะไปทุ่งหญ้าเนี่ยจะต้องเดินข้ามสะพาน But nobody wanted to cross the bridge. แต่ก็ไม่มีใครอยากจะข้ามสะพานนั้น You know why? รู้ไหมคะว่าทำไม Because under the bridge, เพราะว่าใต้สะพานน่ะ there lived มีตัว the hoogity boogity woogity troll. Who lived under the bridge? ตัวอะไรนะคะ It was a hoogity boogity woogity troll. Say that again. ตัวอะไรนะคะ Oh, never mind. Never mind. ไม่เป็นไร Okay. ค่ะ Now one day, who is this? มีอยู่วันหนึ่ง Little Billy Goat Gruff เจ้าแพะตัวเล็ก was playing near the bridge ก็ไปเล่นอยู่แถวๆสะพาน when he saw green grass on the other side. แล้วก็เห็นทุ่งหญ้าเขียวขจีกว้างใหญ่ไพศาลอีกด้านหนึ่งก็ตื่นเต้น And little Billy Goat Gruff said, เจ้าแพะตัวเล็กก็เลยบอกว่า I want to cross that bridge. อยากจะข้ามสะพานไปจังเลย I want to eat some grass. อยากจะกินหญ้า So everybody, can you say, I want to eat some พู grass? ดพร้อมกันได้ไหมคะว่าฉันอยากกิน Again. And so, little Billy Goat Gruff crossed the เจ้า bridge. แพะตัวเล็กก็เลยข้ามไปข้ามสะพานไป You know how he crossed the bridge? รู้ไหมคะว่าข้ามไปยังไง He crossed the bridge just like this. ข้ามไปแบบนี้ค่ะข้ามอย่างนี้ Trip, trap, trippity trap. A trip, trap, trippity trap. Trip, trap, trippity trap. A trip, trap, trippity trap. But down from under the bridge แต่ใต้สะพาน came out. มีตัวอะไรออกมา Who came out? ชื่อตัวอะไรคะ What's the name of that ชื่ออะไร troll? นะคะชื่ออะไรนะคะตัวนั้น It ที่อยู่ was ใต้ a สะพาน hoogity boogity woogity troll. Say that again. พร้อมกันค่ะ Oh, no, forget it. And the hoogity boogity woogity troll said, who's that trippity trapping over my bridge? ใครกันนะมาข้ามสะพานฉันแบบนี้ I said, who? ใครคะ Who's that trippity trapping over my bridge? ใคร I นะ said, ที่ who? มาข้ามสะพานแบบนี้ Is it you? Is it you? And little Billy Goat Gruff said, oh yes, it is I, little Billy Goat Gruff. บอกว่าผมนี่แหละข้าม And he said, The woogity boogity woogity troll said, so, you're little Billy Goat Gruff, huh? เจ้าเองใช่ไหมที่ข้ามมา And so now I am going to eat you for breakfast. ฉันจะกินแกเป็นอาหารเช้า And little Billy Goat Gruff said, เจ้าแพะตัวเล็กบอกว่า no, please don't eat me. อย่ากินผมเลย I am much too little for your big stomach. ผมตัวเล็กไปพุงคุณเบิ่มเลย You know, wait for my brother.
รอพี่ชายผมมาก่อนแล้วกัน He's bigger เขาใหญ่ตัวโตกว่า and more delicious. ก็อร่อยกว่าด้วย And so the hoogity boogity woogity troll looked at little Billy Goat Gruff and said, "All right, little Billy Goat Gruff, repeat after me. Everybody say, all right, little Billy Goat Gruff. พูดอะไร You may now เจ้า cross the bridge." ข้ามสะพาน All ไม่ได้ right. And so little Billy Goat Gruff เจ้าแพะเล็ก cross the bridge. ข้ามสะพาน Now ไป tell me, how did he cross the bridge? ข้ามสะพานไปยังไงนะคะ Everybody, put your hands on your head. Everybody, hands. Let's say that all together. Say, trip, trap, trippity trap, a trip, trap, trippity trap. Again, trip, trap, trippity trap, a trip, trap, trippity trap. Right. After several hours, หลังจากหลายชั่วโมงผ่านไป who is this? นี่ใครฮะ Middle Billy Goat Gruff went looking for his brother, เจ้าแพะตัวกลาง Little Billy Goat ออก Gruff. มาตามหาน้อง And he saw Little Billy Goat Gruff on the other side of the เห็นว่า bridge. น้องอยู่อีกฟากหนึ่งของสะพาน And what's he doing there? เขากำลังทำอะไรอยู่เนาะ Eating หญ้าอ grass. ย่างอร่อย And so Middle Billy Goat Gruff said, เจ้าแพะตัวกลางก็เลยบอกว่า I want to eat some grass too. What did he say again? พูดว่าอะไรนะคะ And so Middle Billy Goat Gruff เจ้าแพะตัวกลางก็เลย cross the bridge. How did he cross the bridge? Can we do that again all together? Everybody. And trip, trap, louder. Trippity trap. A trip, trap, trippity trap. And trip, trap, trippity trap. A trip, trap, trippity trap. Right. But then, down from under the bridge came out. Who came out? ใครคะตัวอะไรออกมา Huh? It was. Now I'm going to use this one. Okay. It แต่ was. ต้องใช้อุปกรณ์ช่วย Let's see. It was. อุจิดี I know it's tongue twisting, but it was the hoogity boogity woogity troll. Say that again. I wrote it right. It was the hoogity boogity woogity troll. Hallelujah. Finally. And the hoogity boogity woogity troll said, who's that trippity trapping over my bridge? I said, know. who? ข้ามสะพานฉันอีกแล้ว Who's that trippity trapping over my bridge? I said, who? ใครกันเนาะ Is it you? And Middle Billy Goat Gruff said, oh yes, it is I, Middle Billy Goat Gruff. Everybody, let's say that again. Oh yes, it is I, Middle Billy Goat Gruff. And the hoogity boogity woogity troll said, so, you're Middle Billy Goat Gruff, huh? เจ้าเป็นแพะตัวกลางใช่ไหมกำลังจะ Your ข้ามสะพาน brother sure was correct. น้องชายเจ้าพูดถูกจริง ๆ ด้วย You look much bigger เธอดูตัวโตกว่า and more delicious. ดู Huh? หน้าอร่อยกว่าด้วย And so now, I am going to eat you for ตอนนี้ lunch. เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉันจะ And Middle Billy Goat Gruff said, oh, don't eat me, please. I am much too little for your very big อย่ากิน stomach. ผมเลย You know what? You should wait for my brother, Big Billy Goat Gruff. You see, he's much bigger and more delicious. รู้ว่า And แม่ so ย่อหน่อย Hoogity boogity woogity troll looked at, okay, he looked at Middle Billy Goat Gruff and said, all right, you, Middle Billy Goat Gruff, come ก็ here. เลยบอกว่ามา You may now cross the bridge. And how did Middle Billy Goat Gruff cross the bridge? All together, let's do that. Ready? And trip,
trap, trippity trap, a trip, trap, trippity trap, and trip, trap, trippity trap, a trip, trap, trippity trap, right, thank you. ขอบคุณมากค่ะ Just then, after many hours, หลายชั่วโม who ง is ผ่านไป this? ใครกำลังจะมา Big Billy got gruff, and he went looking for his two brothers. Little Billy got gruff and middle Billy got gruff, and he saw little Billy got gruff and middle Billy got gruff on the other side of the bridge. And what's he doing there? What are they doing คืออีก there? ฝั่งหนึ่งของ Eating grass. And so Big Billy got gruff said, เจ้าตัวพี่เลยบอกว่า I want to eat some grass too. Can you all say that again? And so Big Billy got gruff, สู้ตัวโต crossed the bridge. And how did he cross the bridge? Once again, everybody with a loud and big voice, ready and go. Trip, trap, trippity trap, or trip, trap, trippity trap, and trip, trap, trippity trap, or trip, trap, trippity trap, But then, down from under the bridge came out. Who came out? ฮุกกิดิบุกกิดิ The hoogity boogity woogity troll, finally. And the hoogity boogity woogity troll said, Who's that trippity trapping over my bridge? I said, Who? จะข้ามสะพานชนิดแล้ว Who's that trippity trapping over my bridge? I said, Who? Her. Is it? Is it? You? And Big Billy Goat Gruff said, Oh yes, it is I, Big Billy Goat Gruff. Let's all say that again. พูดพร้อมกันค่ะ And then Billy Goat Gruff said, What's your problem? มีปัญหาอะไรไหม And the hoogity boogity woogity troll said, So, you're Big Billy Goat Gruff, huh? เจ้าใช่ไหมเจ้าแพท Your brother sure was right. You look much bigger and more delicious. น้องชายจะพูดถูกจริงด้วย And so now I'm going to have you for ตอนนี้เช็คเลยจะกิน dinner. อาหารเย็น And Big Billy Goat Gruff said, แพท Really? โตเลยบอกว่า Come มา and เลย get me. มาเลย And so the hoogity boogity woogity troll was about to run to Big Billy Goat Gruff. And Big Billy Goat Gruff aimed his horns right through the hoogity boogity woogity troll. And they clashed. เจ้าแพทโต And the วิ่ง hoogity ชน boogity woogity troll zoomed up in the air and slowly fell down. And Big Billy Goat Gruff said, So, may I cross the bridge now? เจ้าแพทโตก็เลยถามว่า And the hoogity boogity woogity troll said, All right, Big Billy Goat Gruff, you may now cross the bridge. And so, Big Billy Goat Gruff ก็เลย cross the bridge. And so for the last time, everybody, let's all cross the bridge. But with Big Billy Goat Gruff, loud voice. Go. Trip, trap, trippity trap. A trip, trap, trippity trap. And trip, trap, trippity trap. A trip, trap, trip. And so from then on, who is this? หลังจากนั้น Little Billy Goat Gruff and middle Billy Goat Gruff and เจ้าตัวโต big Billy Goat Gruff all lived happily อยู่ด้วยกัน ever after. Wow. All right. Can we move back to our acetate slides, please? ที่สไลด์อะ Okay. Did you like that? ชอบไหมคะ Okay. That again is a sample of a very interactive style. นั่นเป็นการ You เล่า agree? ที่มีการโต้ตอบกับผู้ฟังอย่างมาก Right? ด้วยไหมคะ And then that style is what I use when I teach English. เป็นแบบนี้ค่ะเวลาที่คุณมโนโรสอนภาษาอังกฤษก็ใช้ประยุกต์ลักษณะการเล่าแบบนี้เข้ากับการสอนด้วย Do you see the repeat after me? What did he say again? สังเกตว่าจะมีการใช้คำว่า Right? So children will follow the lines. เด็กๆก็เลยจะพูดตามพูดซ้ำ So you say, Oh yes, it is I, little Billy Goat Gruff. Say that again. Children will follow it.
เด็กก็จะพูดตามแล้วขอให้พูดตาม Okay. So it's a very good strategy to teach conversational English. เป็นวิธีที่ดีมากในการสนทนาภาษาอังกฤษ All right? Okay. So the interaction enables children to build the skill in English. การโต้ตอบเนี่ยก็จะช่วยให้เด็กช่วยพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษด้วย Okay. So the other one that we've been studying is book-based storytelling. การเล่าเรื่องแบบใช้หนังสือนะคะ So tell me, which one is easier? Creative storytelling or book-based? คิดว่าแบบไหนง่ายกว่ากันคะการเล่าแบบมีความคิดสร้างสรรค์กับการเล่าโดยใช้หนังสือ The first or the second? แบบแรกหรือแบบ The second. Why? ทำไมคะทำไมถึงคิดว่า No more to memorize. Right? ไม่ต้องจำ No need to memorize. จะได้ไม่ต้องจ Yeah. Okay. So because of that, we're going to study more lengthily how to do book-based ำเรา storytelling. ก็จะเลยมาเรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับการเล่าโดยการใช้หนังสือนะ There is a technique in book-based storytelling มีเทคนิคอยู่ในการเล่าเรื่องแบบใช้หนังสือนะคะ where the reader, the storyteller, does not have to read all the words. คนเล่าไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งหมดทุกคำนะคะ Okay. The technique is called RFTS. เทคนิคตัวเนี้ยเรียกว่า RSTF There goes the RFTS. RFTS means read first, then speak. อ่านก่อนแล้วค่อยพูดนี่คือเทคนิคนะคะ That's RFTS. Read first, then speak. All right. Oh, by the way, I have to give credit. The three Billy Goats graph are not completely mine. I borrowed it from a storyteller from the U.S. เรื่องแพะสามตัวนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณมาโนโลเองยืมมาจากนักเล่าเรื่องชาวอเมริกัน There's a storyteller in the U.S. who is from the Philippines. แต่ว่าเป็น So it's a นักเล่าเรื่องชาวอเมริกัน Filipino-American. ที่เป็นคนฟิลิปปินส์จริง Okay. And she won storytelling competition in the U.S. ๆแล้วก็ชนะการประกวดเล่าเรื่องอะนะคะที่อเมริกา And one of the best stories that she had was the three Billy Goats graph. แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่เขาเล่ามา So I thought it was such an excellent interactive style. คุณมาโนโลคิดว่าเป็นเรื่องที่นำมาใช้ในการ And it should be shared with everybody. เยอะ Okay? So there goes book-based storytelling. That's story performance. Okay? What is the objective of storytelling? จุดประสงค์ของการเล่าเรื่องคืออะไรคะ The objective of storytelling is to promote the love for reading. คือช่วยส่งเสริมให้เกิดความรักการอ่าน It's to make children enjoy stories. เพื่อจะให้เด็กมีความสุขในการฟังเรื่องอ่านเรื่อง Okay? I believe, personally, I believe that storytelling is for enjoyment. โดยส่วนตัวแล้วคุณมาโนโลเชื่อว่ามันเป็นความสนุกอย่างหนึ่ง It's for enjoyment. But if you want for understanding, แต่ถ้าอยากจะเข้าใจ we use reading aloud. ต้องอ่านออกเสียงถึงจะเข้าใจ Right? ดีกว่า Okay. So there is storytelling, there is reading aloud. มีการเล่าเรื่องแล้วก็การอ่านออกเสียง Reading aloud does not have too many movements. การอ่านออกเสียงไม่ใช้ความเคลื่อนไหวมาก Storytelling is a lot of acting. แต่การเล่าเรื่องใช้การแสดงออกเยอะ So let me get to the last slide for the morning session. เป็นสไลด์สุดท้ายของเช้านี้นะคะ Storytelling is very audiovisual. การเล่าเรื่องเป็นการใช้ทักษะทางการฟัง Okay. แล้วก็การ When we say audiovisual, high tone, voice, up, down, up, down. ต่ Okay. ขึ้นลง And storyteller การ moves a ยื่ lot. น Okay. In reading aloud, แต่ถ้าเป็น No การอ่านออก movements เสียงไม่มีการเคลื่อนไหวใด why? ๆทำไมล่ะคะ Because reading aloud has to be understood. เพราะว่าการอ่านออกเสียงเนี่ยเราจะต้องเข้าใจ
and children will not แล้ว understand เด็กๆก็จะไม่เข้าใจ if you move a lot. Right? The ถ้าขยับตัว concentration. มากเกินเด็กจะไป Children should concentrate on understanding the story. เด็กควรจะโฟกัสไปตรงที่ความเข้าใจมากกว่า In storytelling, children will focus on your actions. แต่ถ้าการเล่าเรื่องเด็กจะสนใจตรงการขยับเขยื้อนมากกว่าที่จะเป็นความเข้าใจ And so sometimes they will not hear you บางทีก็อาจจะไม่ได้ฟังเลยก็ได้ because they're laughing aloud. แต่ว่าเพราะว่ามัวแต่หัวเราะเยอะเกินไป So they're laughing and laughing, and then you said, "What did he do again, Mom?" หัวเราะแล้ว So ก็กลับมาถามว่า right? พูดอะไรนะ He may lose some of what you're saying because he's enjoying. ว่าเด็กอาจจะบางส่วนอาจจะหายไปได้ความเข้าใจบางส่วนจะหายไปได้เพราะว่ามัวแต่สนใจอยู่กับการขยับเขยื้อน But what makes it good is there is enjoyment. I may not understand very well, but I enjoy it. อาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดแต่ว่าชอบสนุก Okay? So, which is important? Understanding without enjoyment or enjoyment with understanding? อะไรดีกว่ากันคะเข้าใจโดยที่ไม่สนุกกับสนุกโดยที่ไม่เข้าใจ Right. So, sometimes you do storytelling. Sometimes you do reading aloud. บางครั้งก็เล่าเรื่องบางครั้งเราก็จำเป็นต้องอ่าน They have to be balanced. เรา You ต้อง you cannot do storytelling alone. เราต้องมีความสมดุลในการเล่าเรื่องด้วย เราเล่าเรื่องอย่างเดียวไม่ได้ After you enjoy a story, let's now understand it. หลังจากสนุกแล้วก็ควรจะเข้าใจเรื่องด้วย Okay? So that's how we want to introduce stories. Enjoy it first, and then let's understand it. สนุกก่อนแล้วก็ค่อยเข้าใจทีหลัง It's hard when you make them understand without enjoying. บางครั้งมันก็ยากที่เราทำให้เขาเข้าใจแต่ว่าเขาไม่ได้สนุก And because they don't enjoy it, they don't like to listen. แล้วเพราะว่าไม่สนุกเนี่ยก็เลยไม่อยากจะฟัง So we make it enjoyable. เราก็เลยต้องทำให้สนุก Storytelling is acting, การเล่าเรื่องคือการแสดงออก reading aloud, controlled visuals. การอ่านออกเสียงคือการโฟกัส When you watch TV, you see all pictures moving. เวลาที่เราดูทีวีเราจะเห็นรูปภาพเคลื่อนไหว When you read a book, there's no more แต่ action. เวลาอ่านหนังสือไม่ได้ขยับรูปภาพไม่ได้ขยับเหมือน But with the teacher gives the action. แต่ว่าคุณครูสามารถขยับได้ถึงแม้รูปภาพไม่ขยับเราก็ขยับได้ So it's like watching TV. ก็เหมือนกับการดูทีวีชนิดหนึ่งเหมือนกัน And with the teacher, the show is live. แต่ถ้าคุณครูขยับด้วยเนี่ยเป็นการแสดงสด And that makes ไม่ it ใช่ทีวี better. Live show is better than TV. การแสดงสดดีกว่าดูทีวี Okay. All right, and then it says, because it's live, you can interact. เพราะด้วยความที่เป็นสดนี่แหละเด็กก็จะสามารถได้โต้ตอบกับผู้เล่าเรื่อง In storytelling, all answers are okay. ในการเล่าเรื่องคำตอบอะไรต่างๆที่ออกมาเนี่ยใช้ได้หมด In reading aloud, the teacher only wants the right answer. แต่ในการอ่านออกเสียงไม่ได้เพราะว่าคำตอบจะต้องถูกต้องเท่านั้น So sometimes the teacher says, okay, if you look at the book, okay, how many billy goats graph are there? The boy said, 4. Read again, 4. Teacher gets angry. But in storytelling, just say, how many, like when you ask, so how many things are on Mia's hat? Somebody says, 5. 5. You're poor in math. You don't say poor in math. Say, 5, is it? Can we count again? Because every wrong answer is okay. ในการเล่าเรื่องเนี่ย What is important? ถึงแม้คำตอบจะผิดก็ไม่เป็นไร What is important เพราะว่าสิ่ง is ที่สำคัญ the child answered. เด็กจะตอบ Right? And because it's okay to be wrong, และเพราะว่ามันผิดได้คำตอบผิดได้เนี่ยค่ะ child is more confident, เด็กก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น more relaxed แล้วก็จะ also. มีความผ่อนคลายในการ All right? So storytelling is very two-way. เป็นการสื่อสารแบบสองทางนะคะ You can do anything just to make them interact.
ทำอะไรก็ได้ที่จะให้เด็กเกิดการโต้ตอบ You make them dance. You make them do that. เต้น Okay. You make them shout bulaga. Okay. ให้ตัวเอง Anything อะไรก็ได้ just to interact แค่จะทำให้เด็ก so that การ energy ตอบกับ is เรา high. In reading aloud, only comprehension questions. ในการอ่านออกเสียงมีแค่คำตอบ Okay. แล้วก็คำถามที่เป็น So you always ask questions in reading aloud about the story. Okay. So the reading aloud is a more controlled environment. Storytelling is free environment. การอ่านออกเสียงเป็นอะไรที่มีการถูกควบคุมมากกว่าการเล่าเรื่องทั่วไปนะคะ So which one will the children enjoy? แบบไหนที่เด็กจะชอบ Storytelling กัน or reading aloud? ในการ Storytelling. But children must learn to appreciate both. แต่ว่าเด็กจะต้องเรียนรู้ที่จะชอบทั้งสองอย่าง You can't have storytelling every day. Children enjoy every day. เราเลือกให้ฟังทุกวันเด็กสนุกทุกวัน When you give the ก็ไม่ได้ test, low score. เพราะว่าเวลาที่ทดสอบมาแล้วคะแนนจะไม่ดี Right? So it's to be balanced. They must enjoy and understand. ก็ต้องสนุกด้วยแล้วก็เข้าใจด้วย Which should be more often, storytelling or reading aloud? แบบไหนควรใช้บ่อยมากกว่ากันคะ Which one? More often. บ่อยกว่าควรนำมาใช้บ่อย More often should be reading aloud. การอ่านออกเสียง 5 days of work, 2 days off. We, diba? Adults, we have 5 days of work. How many days off do you have? 2 days. Teachers, 2 days off, right? So 5 days of work, 2 days off. Reading aloud is the work. Storytelling is the day off. การอ่านออกเสียงก็เหมือนทำ So you don't have 5 days off การเล่าเรื่องก็เหมือนกับ and to work. Okay? So reading aloud, reading aloud, reading aloud, reading aloud. But after we read aloud, let's enjoy the story. แต่คุณอ่านออกเสียงแล้วก็เข้าใจแล้วก็จะสนุก Or the other way around. Enjoy the story first and then study it. หรือสนุกกับเรื่องก่อนแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้เรื่องราวไป Now it becomes balance of intellect and ตอนนี้ก็เลย emotion. กลายเป็นความสมดุลทางด้านของสมองแล้วก็ด้านอารมณ์ And so we will have children who are also more confident inside. แล้วก็จะมีเด็กแล้วก็เด็กที่ออกมาก็จะเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้น Okay? All right. So with that, I think it's time for us to take lunch. Is it lunch break already? Okay. So what we're going to do is take our lunch break. เดี๋ยวเราจะ And will I see you again this afternoon? แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน Yes จะได้เจอกันอีกไหมคะเนี่ยตอนบ่ายนี้ Was it a good morning we had? สนุกไหมคะ Right? Okay, so I'm going to see you this afternoon. Thank you so much. Thank you very much.